Mũsyaĩĩsya nĩselilika mwendo wa saa 1:30 sya ĩa mawĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua. Twĩ matukũ 11 mweinĩ wa 6 mwakanĩ wa 2023. Nĩenda kũkethya watinda ata na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Twone ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi ma Kenya Kwanza kũendeea kũkwata mbau financial bill, Azimio ĩileana nayo kwa vanene. Mũtalatala wa kĩnandũ wĩkwatiwa kũvikwa mbungenĩ kyumwanĩ kĩĩ nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Mũyumbe wa Masinga kũkũlya ene nthĩ meyove kavyũkũlĩ mavinda momũ nĩmokĩte. Na aĩmi ma kaawa kũweta nĩmeũkwata mbau mawalany'o ala silikalĩ ĩkwĩkĩa kwaĩlya ũĩmi wa kaawa. Vilingi wa maũvoo. Kavindanĩ kaa, mbunge ĩkwĩkwatĩwa kũneenanĩsya mũtalatala wa ilovia kana finance bill nĩ kwa kũsĩĩwa ũteti mũvyũ ĩũlũ wa mũtalatala ũsu kanisanĩ wa AIC Kyondonĩ ũla wĩ Kitui West, vala ndongoi sya ngalĩko ya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya Senate Stewart Madzayo na seneta wa Kitui Enock Kĩoo Wambua maleana na mũtalatala ũsu, maiweta ũvanĩtwe kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Namo atongoi ngalĩko ya silikalĩ, evo mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai na spika wa Senate Amason Kingi, maweta mũtalatala ũsu wĩna mũvango wa kũtethya mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. Onesmus Kyalo nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Mbunge nene ĩkĩkwatĩsya kwĩkala nthĩ na kũneenanĩsya ĩũlũ wa mũtalatala wa kwongelwa koti, atongoi no maendee na kumya maũneeni kũkony'a mũtalatala ũsu, vala ndongoi kuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza na ala ma ngalĩko ya ũlei makomanĩa kyathĩnĩ kya umya kanisanĩ wa AIC Kyondonĩ ũla wĩ Kaui, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, matongoew'e nĩ spika wa Senate Amason Kingi na ndongoi ya ala anini mbungenĩ ĩsu Stewart Madzayo, seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩoo Wambua katĩ wa maseneta angĩ, namo ayumbe matongoew'e nĩ Nimrod Mbai nĩmaneenanĩsya mũtalatala ũsu kanisanĩ ũũ. Mũyumbe wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nĩwaweta kana mũtalatala ũsu wĩna mũvango wa kuna ene nthĩ ma ũkwati mũnini na nĩwaĩle kũkwatwa mbau. Kura ya Nimrod ni ya yes, kwa sababu tunasema wale watu tuko na pesa, wale watu tuko na pesa, tukatwe pesa, ndio wale watu wanahangaikia kukuru kwa jenga wapate kazi. Ũneeni wake ũyũkĩlya vyũ vĩa ũneeni katĩ wa ndongoi kuma ngalĩko ya ũlei ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩoo Wambua emwenda Mũsumbĩ William Ruto kwĩthukĩĩsya ene nthĩ, vala waweta mũtalatala ũsu wasukumĩwa ene nthĩ ũkamavinyĩĩa vanene na kwĩkĩa nthĩ ya Kenya ĩtw'ĩkunĩ. Fika mahali you stop moving and you listen to people. This finance bill, and I say this in presence of my speaker, in presence of my presiding bishop, this finance bill, if it is forced on Kenyans, na nasema nikiwa kwa madhabahu, this could actually be the end of Kenya as we know it. Ũneeni wa Kĩoo wĩkwatwa mbau nĩ maseneta anyanyae, evo Stewart Madzayo wa Kilifi, Edwin Sifuna wa Ilovi, Ledama Olekina wa Narok na Agnes Kavindu wa Masako. Hao wananchi badala wewe kuanza kusema ile kitu unataka kuwafanyia, waulize nyinyi mnataka namna gani. Ukienda hivyo utakuwa kiongozi ambaye unasikiza wananchi. Na kwa sasa, huu mswada ambao umechacha huu wanaita finance bill, Wakenya wengi wanasema kweli, hata kama mna hizi ideas ambazo mnaona nyinyi ni nzuri, kwa sasa, kwa sababu mzigo wa maisha umetukalia, mtupatie nafasi kwanza tupumue. Hiyo ni kitu mbaya kuuliza kweli? Mtu kusema tu punda imechoka kidogo, wacha nipumzike hapa, nitaendelea na safari. Hii watu ambao wanapush hii finance bill ni binadamu kweli? Sasa unaanza kulipisha ile kitu ambayo hujui iliingia aje hapo. Damu. Plasma. Seriously. Mimi naona kama hii watu pengine, huwa sisi tukiomba hivi, hawa wanaomba wakiangalia pande nyingine. Because it is not necessary. Watoto wenyu wale wako polisi, watoto wenyu wale ambaye wako kwa jeshi, ambaye hata wanalipwa peanuts, wanaambiwa walipe 3%, manyumba ijengwe. Na ile shida tuko naye, we are so fond of plagiarism. Tutangoja amri ikisema tunaenda maandamano, tunaenda maandamano. Nake mũyumbe wa West Pokot, David Kosin, eiweta mũtalatala ũũ na ũla silikalĩ ĩwetete ĩkatetheesya kwaka nyũmba kwa ene nthĩ, eimyenda silikalĩ ya Kenya Kwanza kwanany'a nyũmba isu vala ĩvanĩte kwaka. Eiweta mo ta ayumbe kuma ngalĩko ya ũlei nĩmeyũmbanĩtye kũvalũkya mũtalatala ũsu mbungenĩ. Hiyo finance bill itaanguka. Mwalimu ako kule Pokot South, mahali mimi natoka, Chepareria, ama ako hapa, anaambiwa atoe 3% iende ijenge nyumba. Hiyo nyumba iko wapi? Hiyo nyumba iko wapi? Onyeshe sisi hiyo nyumba. Hiyo nyumba iko wapi? Ati 3%. Mwalimu hata hana, hata kwa payslip yake hakuna kitu. Alafu naambia yeye, kwa lazima toa 3% iende ijenge nyumba. Nyumba ya nani? Wacheni kudanganya sisi. Sisi pia ni Wakenya na tuko na macho ya kusema kama watu wako mbali, sema hapana, inaenda kujenga Mukuru wa Njenga kwa sababu Wakamba wanaishi Mukuru wa Njenga. Ndio labda itakase roho ya, hiyo ni uongo, hiyo ni uongo mchana mchana katika ndani ya kanisa. Ndongoi ithi syĩvikĩte kyathĩnĩ kya kwaka kanisa ũũ wa AIC Kyondonĩ, vala methoketw'e nĩ seneta wa kaunti ya Kitui, Enock Kĩoo wa Mbua. Ndĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma kanisanĩ wa AIC Kyondonĩ, ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. O kavindanĩ kau, ayumbe mavanĩĩwe kũkũna kula sya kũleana kana kũvĩtũkĩthw'a mũtalatala wa ilovia kana finance bill kyumwanĩ kĩĩ. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau nĩwenda Akenya meyũmbanĩsye ĩvinda yũmũ mũno ethĩwa mũtalatala ũsu nũũvĩtũkĩthw'a, nũndũ mathooa ma syĩndũ sya vata kwa mwene nthĩ mavanĩĩwe kwambata kwa kĩlungu kĩnene. Ĩngĩ, Makau nĩwakũlya Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maikasukumĩĩe mũtalatala ũsu kya vinya kwa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini, nũndũ kwa oyu mwene nthĩ nũkũnĩkĩte kĩ ũkwati. Daniel Mwongela nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Unasema niende nikasema hatutaki hiyo finance bill? Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau ndaneenea kanisanĩ wa ABC Bomani nĩwakosoa amwe ma atongoi ala methĩĩtwe maiweta kana no nginya mũtalatala wa kĩnandũ ũvĩtũke kya vinya, ũndũ ũla waweta kana ene nthĩ mayaĩlĩte ũlasimĩthw'a kũtilwa koti, nũndũ kwĩka ũu nĩ ũvathũkanu na mĩao. Nikiona Vice President anasimama mbele ya watu na anasema, "Mpende, msipende, itapita." Huyo mtu kweli anapenda Wakenya? The role of a leader is to listen to the people who elected you to that position. Si mnanielewa? Kwa hivyo tafadhali tuwaombee, ndio maneno ya kifua iende chini. Kuwa na kitu zitakwisha. Kwa hivyo we are saying this tax is going to encourage witch hunting and is going to kill businesses. Kwa hivyo mkiona ni mambo mingi, 16%, 8%, saa hii petroleum products, mafuta ya taa, diesel, kila kitu inachajiwa 8%. This finance bill inasema it is proposing VAT to go to 16%. That means petroleum products will go up by 68%. Kwa hivyo kama a liter of petrol was going for 190, add 8% of that. Sasa uchukuzi itakuwa expensive, kupika kwa nyumba itakuwa expensive, gas product, kila kitu itaenda juu. Kwa hivyo tunaambia rais, tafadhali. Ĩngĩ nĩwaelesya kana kĩtumi kĩnene kyake kũleana na mũtalatala ũsu nũndũ wa kwĩthĩwa kana ve na maũndũ mavithani ma ũvinyĩĩa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini, ta kwongelangwa kwa mathooa ma mauta, o ũndũ ũmwe na mathooa ma syĩndũ sya vata kwa mwene nthĩ. Through taxes. But the principle of economics says you cannot improve the lives of a citizen of a country by overtaxing them. Tunasema hizi taxes ni mingi, tafadhali simamisha kwanza. Uchumi ni mbaya, hata nimeona mvua imeenda, mahindi kwa mashamba imekauka. Sasa ukianza tena kutuambia tutoe hii pesa, tutatoa wapi? Number two, the 3% levy. ambayo mnaambiwa mtanunua manyumba. Mimi najua hapa kwa kanisa, ule hajalala kwa nyumba hapa, inua mkono. Mumetoka kwa kichaka? Si mumetoka kwa manyumba zenu? Hii affordable housing iko hapa. Kuna mtu wenyu hapa ambaye ako na nyumba pale kwa affordable housing? Ni kina nani wako kwa hizo manyumba? Sasa wewe hauelewi. Unafikiria hii 3% ni ya ule mtu anafanya kazi. Ati ni ya mwalimu, ni ya daktari. But hii finance bill inasema wewe kama umeuza ng'ombe yako 20,000, hiyo 20,000 KRA itakuwa inachukua 3%. Ati ikuwekee kando ndio usave upate nyumba, affordable housing. But we are saying nyumba ni ya mwenyewe. Nikitaka nyumba nitasema nijengewe. But I already have a house. Why do you want to tax me? It's supposed to be voluntary. Mkisikia tunaongea maneno ya finance bill, hatuitaki. Tafadhali muelewe. Aneenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa ABC Bomani vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Ya kwamba sasa mahali tumefika sasa ni punda afe, mzigo ufike. Kuna mtu ambaye anataka mzigo ufike, lakini hajali ile punda iliyoleta hiyo mzigo. Ĩng'oi ĩla yaete mũio ũsu, yooka, yooaa, kwĩ mũndũ ũteũkũlya ũu, mũio wavika. So, hatuwezi sisi kusaidia mtu kufikisha mzigo na yeye mwenyewe akae maisha ya starehe, ili hali wale wengine wote wanaumia. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Kũngĩ, mũtalatala muutĩa wa ilovia, Finance Bill, wa mwaka ũũ wa 2023 ũyĩkwatĩw'a kũvikw'a mbungenĩ kyumwanĩ kĩĩ. Ateti no maendee kũvĩtũkana ĩũlũ waw'o. Ndongoi silikalĩnĩ itongoew'e nĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩmaminĩte kwĩyava kana mũtalatala ũsu no ũvĩta mbungenĩ nũndũ wĩna maũseo maingĩ kwa mwene nthĩ. Ngalĩko ĩla ĩngĩ ya ũlei ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka maitĩsya kũsyokea maandamano ethĩwa ayũmbe nĩmekũvĩtũkĩthya na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Ĩkũmbĩ ya siasa ũmũnthĩ twambĩĩsya na kũkunĩkĩla yo kĩĩ kĩkwĩtwa Finance Bill nĩ kyaũ? Ũũ nĩ mũtalatala wa vata mũno kwa silikalĩ ngalĩkonĩ ya ũkolany'a wa mbesa mĩvukonĩ ya ene nthĩ kwĩsĩla koti. Mũtalatala ũũ wavĩtũkĩthw'a mbungenĩ nĩw'o ũtw'ĩkaa mwĩao wa kũtongoesya mũvĩa wa ũkolany'a wa koti KRA kuma nthĩ ya silikalĩ mbesa sya kwĩana kũthũkũmĩthya budget yake. Na yu ĩteta yingĩ yĩla avingani ma mũtalatala mweũ wa mwaka ũũ methĩĩtwe maiweta nĩ kumanwa na koti imwe imbya ila itanatwĩe vo ila ietetwe oyu nĩ silikalĩ ta kĩnandũnĩ imbya kya nyũmba. Ve na ingĩ kwambata kwa VAT mautanĩ. Ũkwati wa atandĩthya ma viasalanĩ manini yu wĩthĩwa ũikũnwa koti na kĩnene. Ve na koti mwingĩ ũkĩte sektanĩ ya wanake, ĩla kwa vanene yĩandĩkĩtwe ũtalo mũnene vyũ wa amũika. If Ruto insists on this bill, this country will go into full recession. President William Ruto enda ũkolany'a mbesa mbingangĩ oyu kuma mĩvukonĩ ya ene nthĩ nthĩnĩ wa mũtalatala wa Finance Bill mwaka ũũ, no kana kwĩanĩsya mawatho ma manifesto yake, The Plan. Mũtalatala ũũ wĩneenanĩw'a kwa kĩnthĩnĩ kyumwa kĩĩ twakwata mbungenĩ ya katĩ. I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people, majority of them, their quotas. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. Maũndũ maito kũkonya mũtalatala ũũ nĩ mbee, kĩnandũ muutĩa kya nyũmba, vala kĩla mũthũkũmi ũkũlasimĩka kũĩva kĩlungu kya itatũ ĩũlũ wa kya mũsaala wake kĩla mwai. Mwolooto ũla ũkĩlĩtye muutĩa wa kĩtai kuma kwa ene nthĩ, ndongoi sya kĩũteti na mũno mũno ila sya ũlei ateo President William Ruto eweta kana yĩĩ nĩ ĩvuso ĩseo kũmanthĩa mamilioni ma mũika mawĩa. If we feel the pain of the 3%, then it's because we are alive. But if we feel the pain of the millions of young people who are looking for a job, if we feel the pain of the 7 million Kenyans who live in indignity in slums, then we are human beings. Nobody knows where it is housed. The government cannot agree whether it is a tax or an investment. Nobody knows How government became an investment advisor to Kenyans. Ĩkũlyo yĩthĩtwe ũkavĩtanga ata mũtalatala ũũ ũilyĩ ũu ũilyĩ? Ayumbe ma ũlei nĩmawetete mo makakũna kula ya kũvalũkya ateo nayo silikalĩ kwa ngalĩko yake yĩweta vai nzĩa ĩngĩ ateo kũvĩtũkĩthya. Mbungenĩ ya katĩ kwa oyu, ngwatanĩo ya Kenya Kwanza yĩna ũtalo mũnene wa ayumbe ala o mĩtũkĩ wĩkĩiwe vinya nĩ ayumbe aingĩ ma kyama kya Jubilee ala matangaasĩte kũkwata mbau ũteti wa ũsumbĩ wa Doctor William Ruto. Kwoou nĩvatonyeka mũtalatala ũũ ũkavĩta ĩmwe kwa ĩmwe mbungenĩ vate na isiĩĩi. We have convinced 150 members. I am still in the process of convincing an extra 50 by tomorrow, I mean by next day after tomorrow. That will be 200. And then by close of this week, I'll have convinced about 300 members. Kunao umuhimu ya kwamba wale waliochaguliwa kama ni wabunge wapewe nafasi yao waweze kufanya kazi ya ubunge bila kuingiliwa na mtu yoyote. Serikali ya Kenya Kwanza ndĩna ĩvinda ya kũvindĩĩsya syĩndũ matonya kwĩka makalea kũmĩsya mwana nthĩ, na ndĩna wendi wa mwana nthĩ ngoonĩ yaw'o. Lakini no ngwĩw'a ũndũ mainie nanga kwĩthĩwa no mainie kũfeel kana no maĩle nĩ kũreview some of the clauses. Na ma amend, we will be happy. That's, twenda a win-win situation. Kĩla tũkwenda nĩ a win-win situation. Lakini as it is today, whether yũka mbunge ilye ũndũ ilye syo, vate amendments, ithyĩ andũ angĩ metũkakũna no. Minority have their say, na majority have their way. Andũ aa mavĩtũkĩthya, ti ũtavya mwene nthĩ what next. Na nĩ ũkwatha kĩ, kũkethwa kwĩ kũvyũ. Oou tu. Nũndũ mwene nthĩ, option ĩla ũtie ũkatiwayo nĩ etethye we mũndũ ta mũndũ. Ndongoi ya ũlei Raila Odinga ethĩĩtwe ĩiweta kana silikalĩ ya oyu yĩendee kũkyoka mwene nthĩ ũla wa ũkwati mũnini na ũla yamũtũmĩie mũno kũlĩsa ituonĩ syake ĩvindanĩ ya kambeini mbĩtu, na yu ũkũlasimĩka kũĩvĩa koti mwingĩ syĩndũnĩ sya mbaa kũya, mwanake na ona maviasalanĩ ala manini. How did we find ourselves here? The official lie is that Kenya Kwanza inherited a broke country. The truth is, the cash crunch has been caused by economic mismanagement, wasteful spending, corruption, and hiring of incompetent personnel. Mũtalatala ũũ wavikĩĩa kũvĩta ũsũngĩonĩ ũmwe, maandamano ma kĩtai meĩthĩwa meteelwe na moko elĩ kwambĩĩa Ilovi na nthĩ nima. Ũũ nĩ kwĩanana na ũtongoi wa Azimio ũla ũkũweta mwene nthĩ nũnoie na ndenũw'a ĩngĩ mbee wa vau nĩ silikalĩ ya oyu. Naona bado tear gas iko njiani. Na sisi sio wenda wazimu. Should Ruto overrun the National Assembly, we will regroup and overrun him in the wider National Assembly of the whole people of Kenya. Ateo nayo ngalĩko ya silikalĩ yaĩle kwĩka ata ethĩwa mũtalatala ũũ no nginya ũvĩtũkĩthw'e vate na kelele mwingĩ? Maũndũ nĩ elĩ. No wĩkĩwe moalyũku kauta kana silikalĩ ĩkavoovya ngoo na kũthinthĩsya nza na kũkova mbesa kwĩanĩsya kũthũkũmĩthya budget yake. Sisi tunawaomba nyinyi wa ODM, mpigie finance bill kura. Itawapa watu wenu afueni kimaisha. Naĩ nĩsĩ mwene nthĩ sovereignty ĩla ũnengetwe ĩ katiba nĩ kwĩtethya ta mũndũ kwĩsĩla kula yake. Kula ĩ vaasa mũno, myaka 5 yũkĩte. Kwoou mwene nthĩ nũkũamũa na aitũtavya. Naĩ nĩsĩ raundi ĩno ti ithyĩ tũkathi ũmantha mwene nthĩ, mwene nthĩ akooka ũtũmantha. Yavalũka, twasyoka Finance Act 2020-22, kũu silikalĩ collect 2.1 trillion. The difference is, I mean, either mavĩndũe budget yo, maumye projects sya worth 400 billion, kana wetha tu makove. Isu no nzĩa ila syĩthĩawa syĩvo. Sasa tusipochukua ushuru, mheshimiwa, itabidi tukope, na tukikopa lazima tulipe, na hiyo ni maneno haiwezekani. So ni mzuri pia, huwezi ambia watu wasitoe, at the same time uwaombee barabara, uwaombee maji, uombe shule zitengenezwe. Itakuwa haina maana. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya, lilikana wĩthĩwa ũikomana nake Erastus Nzomo na aini make nthĩnĩ wa studio kũneenanĩsya maũndũ ta asu nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa nĩ ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Tũiendeea, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwatetea silikalĩ ayasya ta yĩna ĩvinda yũmũ kumana na ũnyivu wa ilovia syĩvo sya kũendeesya mĩlati, na kĩtuminĩ kĩĩ vena waĩlu wa ene nthĩ makekya kw'oko kwoo mĩvangonĩ ya silikalĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe, Masinga nĩwamenda atongoi silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ kũeka kũvulany'a mĩlati ya kaũnti na ĩla ya silikalĩ nene, aiweta ũndũ ũyũ ta ũtonya kũete ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ ala matekũelewa nesa maũndũ ala mavanĩĩwe nĩ kwĩkwa nĩ silikalĩ nene na ila sya kaũnti. Ben Mũsaũ nũtũmbanĩsye ngewa. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwakũlya ene nthĩ kũendeea na kũĩva na kwĩyĩandĩkĩthya nthĩnĩ wa ndĩvi sya ũiiti kana NHIF, ĩvindanĩ kaa silikalĩ ĩendee na kwĩkĩa mĩtalatala ya kwaĩlya ũiiti. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kũya Masinga aweta kana silikalĩ yĩna ĩvinda yĩito kũmantha ilovia sya kũĩva na kũendeesya mĩlati ya Kenya, ĩna waĩlu ene nthĩ makekya kw'oko kwoo mĩvangonĩ yonthe ya silikalĩ. Kũi mbesa, na nĩndĩ maendee na ũmantha mbesa. Mayĩsa ũtw'ĩka nĩmaĩva syĩndũ syoko ũsu nĩveĩka. O na kaũnti mainesa ũnewa mbesa sya kwota yoo ya katatũ na kwota ya kana yĩthela matukũ mwei ũtĩkwatie mateanenge. Yĩmini ata? Yĩmini kũi kĩndũ. Eka nĩvike vau kwa NHIF. Tĩivika yu ithyĩ twanengiwe mbesa sya CDF, tambĩĩa kwaka masukulu na kwaka ma police station na kwakĩa ma chief, o na ndululu sya kwaka syĩndũ isu tĩanewa. Twanengiwe mbesa sya bursary peke yake, na nosyo tĩnanenganie. Ila ingĩ syonthe vai kĩndũ. Kwoou nĩmwona ĩtĩkwova mũsivi. O ta ũu aimenda ene nthĩ kwĩyũmbany'a nesa kũkitana na nzaa, nĩkwĩthĩwa mbua ĩtanavika nesa na kũte na lĩu wa kwĩana. Twĩ tightening belt, yaani wĩsĩthya nĩ kũthũku. Lakini yu kwa vyũ vau, mĩũnda ti ĩno ndiĩw'a nĩthĩle vyũ. Ndinasisya no ĩthĩa vai kĩndũ. Ĩimbini yĩw'a no yĩendee. Nĩwaelewa? Yu no tĩkĩtie kũvoya Ngai atũtethye. Kavindanĩ kau nĩwendaa atongoi silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ kũeka ũvulany'a mĩlati ya maendeeo na ĩla ya silikalĩ nene. Nĩweta kĩĩ nĩkĩtonya kũete ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ ethĩwa maikwolootelwa nesa maũndũ ala mavanĩĩwe nĩ silikalĩ sya kaũnti. Kwoou na valavala isu syakwa syĩthaa syĩna namba sya kera syakwa kuma Kalakala kũka Masinga ĩsĩlĩle Kyetenĩ, kuma Masinga kũthi Katũlye, kwĩsĩla vu kũthi Wambo, kũthi Kalakala, kuma vau kũthi Kaewa, kuma va Masinga. Noyu ũinatwaa wĩ wakwa, natwaa wĩ wa kaũnti, lakini nĩnawĩkie last year nthĩnĩ wa kera nĩ kenda nganengawa mbesa, na nĩnaũtemie. Kĩla nĩw'o complain nini nĩ kana ve andũ meũkoma, kĩvau kyawa kĩ o vau kya kwonania nĩ wĩa wa kera nanengete contractors. Nakyo kĩngĩ kya kaũnti kĩu, yu mwĩthĩa nĩmwete andũ confusion. O ta ũu nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala mena mesilya ma kũete ngusanĩsyo ikonetye itheka, aiweta kana ve na vata wa mũuo na ene nthĩ mayaĩle kũkitĩa itheka kĩsionĩ kĩĩ kyake. Kĩtheka, na okyo kĩi kĩndũ kyumaa. Nũsĩ nyie nĩseng'aa na andũ mayũkitĩa kĩndũ kĩte kĩndũ. Ũkona mũndũ asembanĩtye mwana-a-ĩthe amũteme, na wĩmĩte vau mbua 10, ona ĩkunia yĩmwe ndũkwata, na nũenda ũtema mũndũ aĩ nũndũ wa kĩtheka kĩte kĩndũ. No mũeke akaendeea na kũĩma mpaka lea akuma o kĩndũ. Vandũ va kumya thayũ wake wĩ kyaũ? Mana, kana ti w'o? Lakini ithyĩ Akamba tĩi tabia isu. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa Masinga, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Ben Mũsaũ ĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mazpoa nĩ yĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Yĩia yitũ ya Mazpoa nĩ yĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendeeye ĩmwe. Spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni Douglas Mbilu nĩ waweta kana ta mbunge yu nĩmeũseũvya mwĩao wa kũsũvĩa syana ila syavukw'a. Mbilu nĩwaweta kana syana ila syavukw'a ũkũsĩ nĩ waa yĩla syavikw'a sivitalĩnĩ, ingĩ iketha iminĩte masaa 72 kumanwa na kũthiũũkw'a iseseni sya volisi na kwongela mwanya wa kwasya ũkũsĩ. Nĩwaweta yu nĩmeũmantha nzĩa ya kũete mwĩao wa yĩla mwana wavukw'a asembwe sivitalĩnĩ na kuma vau aitw'ĩka e mokonĩ ma silikalĩ ateũlikĩlwa. Nĩ wakany'a ala meũkonw'a nthĩnĩ wa syĩko sya kũvukany'a na ala matũmĩa mũomo wa ĩtina kũvikĩĩa na kũvonoka mũsumeno wa mĩao. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũũngamĩi ũũ wa syĩkalo sya mbunge ya kaunti ya Makueni nĩwakany'a asyai ĩũlũ wa kũumbĩka syĩko sya eĩtu kũvukw'a kwĩsĩla ũsili wa kĩ-mũsyĩ. Mũtumĩa wĩna myaka 70 aikweta kelĩtu kena myaka 18. These cases are there. Wasila pele wapi? Mwĩĩtu waku akwatwa nĩ mũtumĩa mwĩthi kwa chief na ũtathwa ng'ombe na atumĩa angĩ elĩ, mainwa ũsũũ, maimanenga ngili, ũlekya mwĩĩtu ĩngĩ aisyoka sukulu, na chief nake mũimũvitha ndeto na mũiminĩa vu mũsyĩ, aimwĩasya mwĩkesa ũkwatwe kĩumo. Ĩ kĩumo kyambĩanĩa naku vau, ta wĩ mũsyai, nũndũ nĩwe ũmũvitha, akeethĩwa thĩna. O ta ũu ĩngĩ, Spika Douglas Mbilu nĩwaweta kana nĩvethaa na mwanya ũtũmĩkaa kwasya ũkũsĩ ĩsesonĩ ya kũthi kũlivoti volisi yĩla mwana wavukw'a nginya ese kũsembw'a sivitalĩ, akĩathana kana yu ta mbunge nĩmeũseũvya mwĩao yĩla mwana wavukw'a na asembw'a sivitalĩ akethaa e mokonĩ ma silikalĩ. Kesi ĩkĩfika polisi, vaa sivitalĩ ve vandũ masaa ala 72 mekwa, syana ũketha ina advisiwa ingĩ ikathamba, iivika sivitalĩ ũtĩka evidence ĩtĩvo. So, leader of the majority na wale tuko pale waziri, we have to put in place mechanisms kana kavika sivitalĩ kakwatiwe nĩ mũndũ, katw'ĩke ka serikali, ketũngĩwe inyake process yonthe yathela. No kana twĩthwe na gender recovery center, cases syonthe syakwatĩkana, twĩthwe na ngalĩ dedicated in this coming budget, wĩthĩwe syana isu nĩ protected na nĩsyethĩwa na social protection na guidance and counseling. Na ĩndĩ etha mũtumĩa, mwanake wĩva, wĩw'a ũtapĩtũkwa, enda kĩveti kĩla kya kĩmya kavivi twĩthimĩe uniform vaa wote kwa kanzi. Na ũtĩkĩa wona ũkyatũka kalĩtu ka sukulu, na ũtĩanĩwa nũndũ vata waku wĩ uniform. Lakini twĩtĩkĩle isi syĩndũ itumanĩe mũno, nũndũ kyu nĩ kyaũ ũtaakwata. Allow me to speak as a speaker of Makueni. Aneenea o kyathĩnĩ kya mathiko mũsyĩnĩ wa Wote. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Myaka mingĩ mĩvĩtũku, ũtalo mũnene wa ene nthĩ isionĩ sya kaunti ya Masakũ methĩĩtwe mayĩkwatya nĩma ya kaawa ĩla yĩthĩĩtwe yĩkũmbĩlĩtwe nĩ mawonzu manene na amwe ma aĩmi kũleela nthĩnĩ wa nĩma ĩsu. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa aĩmi ma kaawa ma Kyanzavi, Francis Mucha, measya aĩmi yu nĩmeũkwata mbau mawalany'o ala maendee na kwĩkĩwa nĩ silikalĩ kũtũngĩĩa na kwaĩlya nĩma ya kaawa, vala mendekethya mathooa ma kaawa mongelangwe kũveta aĩmi kana kũvetea aĩmi ngalama ila makwataa. Ũneeni woo wĩũka ĩtina wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũweta silikalĩ nĩyovete kavyũ kũlĩ kũuna mũĩmi wa kaawa myei ĩtatũ ĩtanavikĩĩa na kũthela. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Isio sya Matũngũlũ ĩvo Kyanzavĩ nĩ imwe itongoesye nthĩnĩ wa nĩma ya kaawa kaũndĩnĩ ya Masakũ, na nĩma ĩla yekwataw'a nĩ aĩmi aingĩ na ene nthĩ nthĩnĩ wa maũndũ ma kwĩũkĩlya kĩũkwati, kĩsomo, katĩ wa maũndũ angĩ. Ĩndĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa Kyanzavĩ Kalĩ Nzoia nĩ kana maũndũ aya maendee na kũla, ve vaĩlu nĩma ya kaawa ĩkaendeea na ũthayũũkw'a na kũkwatwa mbau kwĩkĩĩthya kana nĩethĩwa yĩ ũnĩko kwĩ ũtalo wa ene nthĩ. Na yuyu kaawa nĩkaekiwe kaete thĩna, kaekwa na andũ, katũmĩwa na nzĩa ĩtaĩle, na andũ maeka kũĩmĩa kaawa, matia. Lakini yu kaawa nĩkokĩte kwa kũvika vandũ vala vaseo katonya kwĩthwa keitethya andũ. Kaawa kaitũ ka Kyanzavĩ, yu wakati ũũ, keĩthwa ke na andũ kuma 2000 nginya 1000 nginya 800 ala meũtw'a. Yu amenda ene nthĩ kũtanĩsya vyũ na maũndũ ala matonya kũaa kana kũmina ngwatanĩo sya nĩma ya kaawa. Aiweta kana nĩsyo umo wa ũkwati wa ene nthĩ, na ve vata ikaendeea na ũkũĩmĩwa kana kũkwatwa mbau, kwĩthwa nĩsyo imanthĩaa ene nthĩ ilovia na mawĩa. Andũ asu nĩmeũtetheka, mekwĩnũka mĩsyĩ me na mbesa, ĩla vai vandũ vangĩ yu matethekea ate vu mũũndanĩ ũsu. Ĩla andũ meũneena measya kaawa kaĩle kwĩka atĩ mũũnda ũla wĩ kaawa waĩle kũaanw'a, methwa meikosa mũno, nũndũ kĩu kyo kĩndũ kĩtonya ũtethya andũ kwa wingĩ vaa. Silikalĩ sya ila sya mangavana syĩtĩkĩle kwĩkĩa maananĩ kũtetheesya andũ ma kaawa na kũtetheesya aĩmi, na kũtetheesya maũndũ ala maĩle kwĩkwa matonya kũete mawĩa nesa, ta ũvoo wa syĩw'ũ. O ta ũu nĩwaelesya kana nĩma ĩno yĩthĩĩtwe yĩkũmbĩlwa nĩ thĩna mũnene na kũlika ngalama nene, ũvathũkũmu na thooa ũla kaawa umaa, kĩkũvikĩĩa o na ene nthĩ matakwata kĩndũ, ĩndĩ kĩthito kyoo nĩ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata ilovia kuma nĩmanĩ yoo. Nĩ ngalama isu nene sya kaawa nginya kambe ũsitawĩka. Yuyu ta yu wakati ũũ nĩndĩ tũkwona kaawa kambĩĩe kwambata mũno kũsyaanĩ, na kena maũndũ maingĩ ala kethaa kena ndawa na fertilizer na syĩndũ mbingĩ. Ũu nĩtũiarĩ ũndũ vatonyeka wĩthĩe andũ, kaawa kaketheka nesa na kaumya thooa mũseo. Ĩmwe twanenga andũ aene mbesa, wĩthĩe namo meew'a mũyo nũndũ wa kaawa. Amwe ma ene nthĩ kuma isionĩ sya Kyanzavĩ Matũngũlũ nĩmaelesya kana ve vata mathooa ma kaawa makongelawa kuma silikalĩnĩ nene. Meweta kana nĩvo mekwatĩtye na ve mathĩna maingĩ mekumĩlĩte nĩma ya kaawa, na makavikĩa na ũvetwa ĩtheka nĩvatonyeka aĩmi aa makaendeea na ũtetheka kuma nĩmanĩ ĩno ya kaawa. Nyie nĩamũkaa nũkĩte kũũ Kyanzavĩ wĩanĩ, nĩw'o nũkaa ũthũkũma, na ve changamoto mbingĩ yu ta yu, nĩtwenda kaawa twambatĩw'e thooa, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa o naitũ ĩla twoka ũtathũkũma no takwata kĩndũ kĩtonya ũtũtethya. Kũu no tũkethaa mbemba, lakini kwa yu kũi kĩndũ. Kwĩ o kũndũ kũmwe, na kũngĩ angĩ mavĩtĩte mana kwĩanana na ũndũ ũĩmĩte. Etha nũĩmĩte a fertilizer, nũũkwata kĩndũ. Na etha ndũĩmĩte akwa nĩ kwa mbesa, ũilea ũkwata kĩndũ. Ũyĩthĩa ve na thĩna wĩ o vu katĩ. No mũthenyanĩ wa ĩyoo vala mũnini wa President Rigathi Gachagua wonaisye kana syĩkalo ila natwaiwe kaũndĩnĩ ya Meru kũneenanĩsya ngewa ya kaawa nĩsyĩkwatĩĩwa, kana mũĩmi wa kaawa nũkwĩthĩwa aisiĩwa na kũletewa nĩ silikalĩ mwaka ũtavikĩe na ũthela kana myei ĩtatũ ĩte mĩthelu. And this sector must be sorted out, and the coffee farmer must prevail. The coffee farmer must get value for his sweat that is commensurate. And we must, as a government, as leaders, connect the farmer with the consumer directly. Must be sorted to the benefit of the coffee farmer. It is urgent and it must be concluded before the end of the year. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mũika nĩweethĩwa na mwolooto mwaĩlu wa mĩtuo ĩvindanĩ yũkĩte, mbaĩ syĩ kĩvathũkany'o sya ĩlembeta ya Ũkamba nĩsyathuthw'a ikumbatĩlye walany'o wa tene wa mbaĩ na kĩthĩo. Ũu nĩ kwĩanana na director wa kĩsese kya Akamba Cultural Centre, Mũtukũ Mũindi, ũla aineena kavinda kala watongoesya walany'o wa ikuu kĩsesenĩ kĩu waweta ta vena waĩlu wa nzyawa ya oyu kwosa kĩthĩo na ũito wa vau ĩtina na mĩsingi mĩlũmu ya kĩ, kana nĩ kana kwovosya kĩthĩo kĩla kĩ mũisyonĩ wa kũendeea na kũthela. Ken Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtongoesya mawonany'o aa ma ikuu kĩsesenĩ kya Akamba Cultural Centre kĩla kĩ wodinĩ ya Emali Mulala nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, Mũtukũ wa Mũindi nĩwaũya mũno kwona kĩthĩo kya Mũkamba kĩendee na kũnyw'a kĩw'ũ na andũ kwambĩĩsya kwosea kĩthĩo kya nthĩ sya nza kana the Western culture. Vala inengana ngelekany'o andũ kwĩtha maekete ũtũmĩa nzele sya kĩkuu na kwambĩĩsya ũtũmĩa sya plastic, Mũtuku aweta kĩthĩo kya Mũkamba ta kĩendee kũthela vyũ. Chinese nĩmonete vata wa nzele kwa kĩthĩo kya Mũkamba, na nĩmonete yaĩ nzeo, na nũndũ maimĩkwata maiseũvya ya plastic. We ta Mũkamba ũitũmĩa nzele ĩsu ya plastic kwekũlya-ĩ, yo mũndũ ũũ eona yĩ nzeo nĩkĩ na nyie ĩla yakwa ya kĩkuu nĩonete nzeo? Nĩkyo kĩtumi syĩndũ ii, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũtũtavya kana syĩndũ ii twatiie nĩ nzeo vyũ. Kwoou yu, mwa tũsisyei, tũekotia kĩthĩo, tũsisyei tũmanye twatia kwitũ tũikonea nesa kwene. Vaa Muindi aithuthya mbaĩ sya Ũkambanĩ kũamũka na kwambĩĩsya kũĩmĩa kĩthĩo kya tene mũno katĩ wa nzyawa ya oyu ĩla ĩkwoneka yĩvathĩte vyũ na maũndũ aa ma kĩthĩo. Vaa yendekethya ĩtambya ũtũmĩi wa mĩtandao kũlũlũmĩĩlya kĩthĩo kĩĩ kya tene, ĩndĩ aiweta ta venda mũvango mũseo wa kũĩkĩĩthya ala meũseũvya syĩndũ ila sya kũendeesya kĩthĩo kĩĩ nĩmatetheka kwa vanene. Kũ digitize kana kũia ũvoo ũũ wa ikuu mĩtandaonĩ nĩ kana wĩonekaa nĩ ala makoka. Ku nĩ kĩndũ kĩseo mũno, na twĩ na ĩvuso nũndũ kaũnti yitũ ya Makueni yĩ na mũvango ũsu wa kwambĩĩa kwosa ũvoo wa kĩthĩo kya Mũkamba ũiwe katika digital world kana digital space. Kĩu nĩ kĩndũ kya maana mũno kwa kũ digitize, nũndũ ikoonekaa nĩ ala makoka, nũndũ nĩtwĩsĩ nesa kwĩ Akamba me ndunianĩ yonthe, na matyaaona ikuu nĩmeũkyonea vu, na angĩ maikakyona, makakyoneaa vu, nũndũ nakw'o kũvanda andũ nĩmaekie, ala mavandaa ikuu na ini. Na still nĩkwavĩndũkie, mbua ila syauaa ũngũ ũkamea kĩla vandũ na ikuu ikamea kĩla vandũ nĩsyaolekile, weethĩa itĩkw'o. Ĩũlũ wa kĩĩ, Muindi aendekethya asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũaa na kũia syĩndũ sya kĩthĩo ti kwa kũitũmĩa kwĩ kw'oka, ĩndĩ kũsyonany'a kwa nzyawa syoo. Nĩtũkwona o ta kũũ kwĩthĩawa syĩndũ sya ũtea asũngũ nĩkũtesawa ikuu, lakini amwe nĩmaitesaa wĩthĩe ti kĩkuu ũthi ũtũmĩe ũndũ kyatũmĩkaa wĩkĩtũmĩo kwa wanake. Vaa e mwĩso nũkwona imwe isoletwe mavisa, isu nĩ kya ũteeo atalii, nũtonya kwĩthĩa atesĩ kĩtũmĩkaa ata, lakini aikĩtũmĩa kwa wanake, which is still good, nũndũ Mũkamba onake no waitũmĩa au kwanĩka ku nyũmba kwake, ũkethĩa tũkulu tũvakĩtwe mauta na nĩtũũkenga na tũilyĩ nesa. Kwoou nitũmĩkaa o kwa wanake, namo andũ aingĩ matukũnĩ meitũmĩa kwa wanake, vati ũndũ ũngĩ mesĩ. Ndĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma wodinĩ ya Emali Mulala, kaũntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Volisi kĩsionĩ kya Juja kaũntĩnĩ ya Kiambu nĩmekĩie mbĩnĩ nzovi mbatane na syĩndũ ingĩ sya kyatĩ syonthe syĩ na lato wa kĩmanza kya silingi 300,000 ivithĩtwe nyũmbanĩ ĩmwe kĩsionĩ kya Kenyatta Road. Nthĩnĩ wa mũsako ũsu nyũmbanĩ ĩsu ya rumu inya, volisi nĩmamwĩkĩie mbĩnĩ mũndũũme ũmwe na ũla wĩkalaa na mũka na syana syoo, vala ũtwaiwe kĩsesenĩ kya volisi kya Juja kũkũlw'a makũlyo ũkunĩkĩli mbeange ũendee. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kwĩanana na OCPD wa sub-county ya Juja kaũntĩnĩ ya Kiambu, Phyllis Muthoni, nĩ kana ndawa ii sya kũmilwa vamwe na syĩndũ ingĩ ngũna mũngũ syĩ sya lato wa silingi 300,000, ila ikwatĩkanie syũseũvw'a na kwiwa nyũmbanĩ ĩmwe ya mwene kĩsionĩ kya Kenyatta Road sub-county-nĩ ii, na vala syũweta ta iteawa ilavu mbingĩ kĩsionĩ kĩĩ. Kwa kweli, mahali ambapo tuko ni mahali ipo, ni boma ya mtu mwenyewe, na hiyo boma iko na mahali ambayo imewekwa mahali hiyo pombe inatengenezewa, na kwa kweli kuna machines tumeona zile zina distill hiyo pombe tofauti tofauti, ziko nyingi, na ni kwa kweli hii ni kama factory ya hizo pombe zinatengenezwa hapa. Yenyewe ni boma ya kifahari, lakini wananchi ni wamekuwa wakisikia, wakiona, lakini kufikia jana walithibitisha ile kitu wamekuwa wakisuspect kila siku ni kitu iko, na ndio wakatuita sisi polisi, tukaungana na wananchi wetu, tukakuja tukapata iko pombe inapikwa hapa, na kweli iko, na ndio hii exhibit kadhaa, ambayo hii exhibit ni ya kiasi ya pesa 300,000. Muthoni nĩwaelesya kana ĩtina wa ene nthĩ kũmatavya ĩũlũ wa mwĩsilĩlwa ũũ na ũtandĩthya wake, maovisaa aa ma ũsesei nĩmatambũkie kĩsionĩ kĩĩ na kwĩkĩa mbĩnĩ mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ, mũka, o vamwe na syana na ala masiĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Juja ũkunĩkĩli mbeange ũendee. Kwa sababu hii ni makao ya watu na ni mahali imepitishwa, ni mahali ya watu kuishi, Na unaona hizi manyumba ni manyumba za kifahari, sio nyumba ambaye zinaweza kuwa converted ikuwe ni industry ya kutengeneza pombe. Watoto ni wadogo, watoto ni wengi area hii, na pia hata nikiangalia hizi manyumba naona hapa sio ya watu wachache, ni watu ambaye kuna wazee pia, ambaye vitu kama hizi ni habari ambaye si ya kujenga. Na pia ikipikiwa pombe kama hapa, afya pia inakuwa si mzuri kwa wale watu wanaishi karibu na hapa. Kulingana na sisi na vile tumeuliza mwenye ambaye tume Kumana na kĩĩ, OCPD ũũ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa atandĩthya ala makwĩkonĩa na ũseũvya wa syĩndũ ngũne mũũngũ kana syĩndũ fake. Oweta kana mũsako mũvyũ wa kwĩkĩa ĩsilĩlwa aa mbĩnĩ ta ũendee na nĩmekwosewa matambya mavyũ ma kĩmĩao. Nĩwose inawekwa kwa hiyo pombe, lakini mwenyewe hata hajui ni ya nini, lakini nafikiria ni ya kuongeza mataste ya hiyo pombe. Sigara ambayo tunaona hapa, carton sita zimepatikana hapa. Kulingana na mwenyewe ametuambia amenunua, lakini tukiziangalia, although tutazipelekea wenye habari watueleze hizi sigara kama ni sigara zinakubalika, bado tutazipeleka kwa wale wata analyze na kutueleza kama ni vizuri kwa kuvutiwa na binadamu. Ĩvuso yĩĩ kũmatũngĩa ene nthĩ mũvea kwa kũthũkũma me mũamba na maovisa ma volisi na mũno kũtetheesya kũmekĩa mbĩnĩ ĩsilĩlwa ma ndawa sya kũmila kavindanĩ kaa kaũ wa kũkitana na ndawa ii sya kũmila ũendee mwolootonĩ wa Mũsumbĩ William Ruto vamwe na mũnini wake. Kũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nthĩ ya Kenya na ĩla ya Djibouti nĩsyetĩkĩlana kũsukumĩa kũvetanga isiĩi sya ndambũka kana visa ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya na kũkĩlya ũtandĩthya katĩ wa nthĩ ii syelĩ. Ũu waumbũlwa nĩ President William Ruto na mũnyanyae wa Djibouti, Ismail Omar Guelleh, ĩtina wa ndongoi ii kũtwaĩĩsya ũneenany'a kwa vamwe. President Ruto e ndambũkanĩ kana e ndambũkanĩ ya kĩ-ũthũkũmi nthĩ ya Djibouti. As the country's parliament, this assembly is the place where the nation reasons with itself in order to generate solutions and guide progress. Your deliberations matter to Djibouti's national agenda, for our region, and where our destiny is forged. And as a result, my coming here, ladies and gentlemen, is not just a visit. It is an opportunity to consolidate the friendship between our two people. I have agreed. We did agree that we are going to work on the visa requirements for our diplomatic and services sectors. And the processes between the two countries have been concluded. I have today informed my brother, President Guelleh, that we will not only make it possible for people holding diplomatic passports and services passports to come to Kenya without the need for a visa, but I have also extended it to all the people of Djibouti, even those holding ordinary passports. From today, it is now possible for you to travel to Nairobi and Kenya without the requirement of a visa.